tezgilt seg udlis ɣer wayeḍ. Yenzi-k lxir a Yazid. Azul fell-am Malika, azul fell-ak a Mass Aselway. Akken i d-tezwareḍ a Yazid, inebgi-nneɣ n wass-a d Mass Aselway n JPK, Ferḥat Mhenni. Dɣa ass-agi newwi-t-id, yerza-d ɣur-neɣ, d inebgi ɣer Kanada, nfuṛes tagnit i wakken ad d-nawi ameslay ɣef yiwen usentel nniḍen. Acku win ara d-yettwalin tura, ad iwali deg Mass Aselway d argaz asertan, u daɣen ad t-walin d anaẓur, d argaz s daɣen. Mass Aselway Ferḥat Mhenni, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ amek i tettidireḍ la dualité-agi-inek gar urgaz asertan yakk d unaẓur, ma yella tezgam tleḥḥum tama ɣer tama, ma tɛedlem neɣ tettnaɣem, amek, comment tu gères les deux carrières-agi? Nekkini d yiwen umdan, yezmer ma zedɣen deg-i aṭas n yimdanen. U si zik, segmi d-kkreɣ, nekk ḥemmleɣ tasertit, ḥemmleɣ aẓawan, ḥemmleɣ taẓuri. Yiwen lweqt akkenni, twalaḍ, asmi nruḥ, tewweḍ-d tugdut, neɣ tugdut gar tacciwin, d tin i yi-ḥettmen i wakken ad ḥebseɣ ccna, axaṭer ugadeɣ argaz asertan ara uɣaleɣ d win ara yesqedcen argaz n yidles i lfayda, balak ara d-yasen mgal taẓuri neɣ idles s timmad-is neɣ ayen f-yessneɣ. Ihi, ḥebseɣ ccna. Asmi ẓriɣ, asmi nɣan Ṭaher Ǧaɛut, nɣan Racid Tigzirin, nnan d irebraben, ur neẓri ara anwi ten-yenɣan. Nniɣ-as, ma d nekkini qqimeɣ akka d asertan, ur ttawiɣ ara lfayda i wid yemmuten, i wid yettmettaten, i wid neqqen, i wid yugaden, i wid i uɣref-nneɣ akken ma yella. Ihi ḥebseɣ tasertit, uɣaleɣ ɣer ccna. Umi lliɣ di ccna diɣen akka txuṣṣ-iyi tsertit. Dɣa uriɣ-d yiwen uḍris akken i d-sseddaɣ waqila deg udlis aneggaru, yeqqar Réflexion dans le feu de l'action, anda i d-nniɣ am akken yella-d umgarad neɣ umennuɣ deg yiman-iw gar usertan yakk d unaẓur. Imi anaẓur iḥseb asertan d win ixeddmen tixazabiyin. U qqaren-as tasertit tbeṭṭu, idles yesdukul. Wagi d awal-im, nekk ur umineɣ ara, d tasertit i yesdukulen. Xaṭer mebɣir tasertit ulac wara yedduklen. Non, d akken anaẓur yettwali asertan bu txidas. Am akken awi-d kan ad yessiweḍ ɣer yiswi-s, ur d-yecliɛ ara ma d akka ixesren deg ubrid neɣ ala. U asertan yettwali anaẓur d win d aḍebbal, d win, d win yettruẓun udem asertan, la solennité n urgaz asertan, am akken gar-asen ttemgaraden, ttemceččawen wa gar-asen, wa yettaṭṭaf wayeḍ deg ucebbub. Meɛna qqaren-d anaẓur yessexdam aṭas iḥulfan. Tella la sensibilité-ines ar kra n wayen yellan. Wakken i d-tenniḍ, asertan, c'est la ligne dure, c'est, yani, ayen i yenfɛen kan, l'intérêt, akkagi. Amek sin yemdanen-nni am sin-a d wid i yi-izedɣen? Nekkini, asmi lliɣ d anaẓur kan, txuṣṣ-iyi tsertit, asmi xedmeɣ tasertit ǧǧiɣ taẓuri, txuṣṣ-iyi tẓuri, asmi d-uɣaleɣ ar tsertit, nniɣ-as diɣen akka txuṣṣ, asmi d-uɣaleɣ ar tẓuri, txuṣṣ-iyi tsertit. Donc, ilaq ad idireɣ s sin-agi. Mačči ḥala s sin-agi, imi kra iseggasen mbeɛd, uɣaleɣ-d ɣer tira n tiktiwin, neɣ deg wayen yeḍran, uɣaleɣ essayiste, écrivain, voilà, mačči ḥala ccna, xas akken ur ǧǧiɣ ara abrid n tẓuri, mi kemmleɣ xeddmeɣ iḍebsiyen, xas akken d asertan, u taɣect taneggarut twalam-tt, Itbiren n talwit i d-xedmeɣ ussan-agi, u balak, ahat, akken i qqaren akken, mačči balak, balak-agi kan, ẓriɣ ansi d-yekka. Ahat, akka ar zdat, kul 6 cchur akkagi, neɣ s wuguren, ad nexdem yiwet n taɣect, i wakken ad nefk kra n umaynut deg wayen yeɛnan taẓuri. Yessuf-iyi kan, dɣa kan i d-iniɣ ula d tizlatin-nni tella deg-sent tsertit, xaṭer tecna tamḥaddit, les chansons de revendication, de résistance, ula d tinna tewwi-d tiktiwin n ubeddel. Akkagi. Meqbel ad yerr awal, xaṭer kini ɣriɣ adlis-agi d-yura Ccix Mexluf, Chants de liberté, Ferhat, la voix de l'espoir. Yessufeɣ-it-id di 1997. Donc, 25 aya. D acu i d-yenna ɣef annect-agi, d acu i d-yenna Crif Mexluf? Yenna-d Ferhat, ad t-id-iniɣ s tṛumit. Ferhat est le chanteur réaliste par excellence. Nekkini cukkeɣ d uday-agi gmi d argaz n at useltan, d anaẓur, d amyaru. Donc, nekkni, akkagi, nekkni s Leqbayel, atan nxuṣ kullec. Nxuṣ kullec, lameɛna les institutions, atan yuk atnin leḥbas, Leqbayel-nneɣ atnin di leḥbas tura, atan 24 sna akkagi, nɣan Meɛṭub, ur neẓri ara amek i t-nɣan, xaṭer ur nesɛi ara les institutions juridiques ad d-iskidfen akken. Et comme la question, donc, nekkini, d'après Crif Mexluf, Ferhat est le chanteur réaliste par excellence, kini ad s-rnuɣ amdan réaliste par excellence. Akken i s-yenna daɣen Yasin, le maquisard de la chanson kabyle, akken yebɣu yella. Akkagi, dɣa, Ferhat, ilaq ad nini tura i wigad i d-ttmuqulen, d acu d ameslay ara d-nawi yid-k, ɣas ulamma nezwar-d akka ciṭṭaḥ, newwi-ten-id i wakken ad d-ssefrun nutni s timmad-nsen. Ass-agi yusa-d s yisem-is d anaẓur, ad nexdem un scoop a Yazid, ad d-nini ɣef wakken Mass aselway Ferḥat Mhenni yettheggi yiwen n wedlis ara d-yawin ɣef umezruy n ccna n teqbaylit. Dɣa atan deg wul n tira, deg wul n unadi, d leqdic unadi. Ɣur-k sin iseggasen aya segmi i d-tmeslayeḍ ɣef usenfar-agi-nni, s anda i tessawḍeḍ, wanda, d acu n leqdic akk unadi i yellan deg-s, imi d amezruy ara d-teḥkuḍ? Mazal-it d asenfar, qeddceɣ deg-s ciṭ ciṭ, imi aseggas aya, nekkni meḥsub ur nesɛi ara nukud i wakken ula d iḍes ad neṭṭes, imi tilufa ttemɛebbarent, tturarent tibeckeḍ, akken i qqaren akken s teqbaylit. Donc, ur yefki ara wakud i wakken ad aruɣ aṭas. Ciṭ ciṭ, d asenfar, bɣiɣ ad d-fkeɣ d acu i d lsas n ccna n teqbaylit, mi s wudem n uẓawan. Ansi d-tebda, ansi amek i tennerna, wacu leṣnaf n wudmawen yesɛa uẓawan aqbayli neɣ ccna n teqbaylit. Ur d-hedreɣ ara ɣef imeslayen, ad hedreɣ kan ɣef uẓawan. D ayen kan, u ad d-fkeɣ kra n yimedyaten s lsolfège, wayen nesɛa d wayen yettwaxedmen ar ass-a, i wakken lǧil, tisuta ara d-yasen akka d asawen, d tid ara d-yafen ɣef wacu i ara tekkint, ɣef wacu i ara rsen, i ara bedden, i wakken ad kemmlen asnulfu deg uẓawan aqbayli. Iswi-inek d la création, yeɛni d asnulfu, tebɣiḍ ad sen-d-teǧǧeḍ d lsas i wakken ad issinin ansi yebda, wamek ara s-kemmlen, wanda ara tt-ssiwḍen ahat ad ssufɣen, ad tt-id-ssufɣen, ad ssiwḍen ṣṣut-is ɣer berra. Daniel, i d-yuran ɣef uẓawan aqbayli en 1860, asmi tebda la colonisation tamhersa n Fransa, yefka-d akken kra n yimedyaten n uẓawan, nekk cukkeɣ deg-sen ur ṣeḥḥan ara mliḥ. En tout cas, netta s timmad-is yenna-k belli mi ara tafeḍ yiwen n ccna deg yiwen umkan, ad s-ɛiwden deg wayeḍ, ad tafeḍ imxalaf. Mačči d am akken t-id-icna yiwen, ara t-id-icnu wayeḍ, wa yettbeddil-it akka. Dɣa, am akken ruḥen-aɣ iẓuran n ccna-agi, nekk ansi d-yekka, amek i yennerna. I tikkelt tamenzut, bɣiɣ ad ires, xas ma dagi llan, yella wayen yettwakelsen, wayen iɛeddan s les cassettes, s les 33 tours, neɣ les 45 tours, neɣ uqbel les 78 tours, taggara-agi nekkat umbeɛd les CD fukken, tura kullec atan s streaming i yella. Yettnernay ccna-nneɣ, mais yella yiwen n lsas i deg ur tteffɣen ara wiyaḍ, xas llan wid yetteffɣen akka ciṭuḥ, mais ttawin-d amaynut n si nniḍen, squccuḍen-d sya u sya, rennun-d i teqbaylit. Aẓawan tura yettwassen d akken amaḍal merra isell i uẓawan n yal aɣref, nezmer ad t-naf deg wayen. Mais wid-nneɣ, ilaq-asen ad issinen ansi d-nekka. Deg wakken ur t-urin ara yimezwura-nneɣ, fell-aneɣ ad t-naru nekkni, au moins di ciṭuḥ n yilem-agi nekkat, neɣ ilem-agi yellan akka, deg wayen yeɛnan iẓuran, d win i mi ara nerr ciṭuḥ n tadimt. Nezmer ad d-nini, ad nexdem am tira. Tira, lejdud-nneɣ akkagi sin leqrun dinni, ur urin ara akken nettaru tura. Atan iɛedda lqern-agi, yusa-d Mɛemmri, tura atan nettaru. Nettaru s tmaziɣt, s teqbaylit. Ihi, aẓawan, ihi kif kif, d acu i d-teqqareḍ? Atan zik-nni ur nettaru ara d solfège, ur nettaru ara aẓawan. Tura nebɣa icennayen akked wid yettarun aẓawan-nneɣ, ad t-ttarun sya ar zdat, akkagi ad uɣal la norme, akken ad d-nini. Ma ulac akk ya, ma ur ttarun ara nutni, ad ilin wid ara yettarun ɣef uẓawan, u ad d-smektayen ansi d-nekka. Asmi Jean-Sébastien Bach yesres leqwanen n uẓawan agraɣlan, d aẓawan n Occident, n utaram, yefka-d lsas swayes ara ttarun, i s ara smernayen. U di tazwara, yal yiwen iquder leqwanen i d-yersen. Ssin d afella, skud ttnernayen, ttasen-d wiyaḍ, ttruẓun leqwanen-nni i wakken ad d-snulfun ayen nniḍen. Asnulfu-agi, ass-agi nessen-it, ur neẓri ɣer wanda i d-yessaweḍ. Donc, ula d nekkni nebɣa wid di tazwara-agi, xas ma leqwanen n uẓawan aqbayli d win ara qadren kra, akken d asawen, ad d-asen wiyaḍ, ad ttruẓun ciṭ ciṭ di leqwanen-nni, i wakken ad ten-ssewsɛen, i wakken ad asen-fken azal nniḍen, u ad asen-rnun la richesse, ad asen-rnun lfayda. Lqaleb ad yili, lsas ad yili. Lsas yella daymen. Imi nessen iẓuran-nneɣ, ur aɣ-iɛeqqel ubrid anda nteddu. Win yessen iẓuran-is, yeẓra anda iteddu. Mass aselway, ma akka i d-tenniḍ d amezruy, tzemreḍ, ihi, deg udlis-agi nezmer ad naf, tefkiḍ une date melmi d-yebda usekles n uẓawan-agi-nni, neɣ n tezlatin, neɣ n ccna aqbayli. Melmi d-yebda nsell i uẓawan, wa nini wagi d aẓawan aqbayli, sellen-as Iqbayliyen anda ma llan. Iẓawanen i yettwakelsen seg wasmi tebda ṛṛadyu n teqbaylit. Yella wayen yettwakelsen uqbel, maca ur yettwassen ara. Alammi d asmi d-tusa ṛṛadyu i d-yewweḍ ṣṣut n wid icennun ɣer yal aqbayli. Ikcem-d s ixxamen, ikcem-d ar tudrin, wakka i yuɣal yesdukkel ula d ccna n teqbaylit, yesdukkel ula d tutlayt taqbaylit, ccna n teqbaylit. Ihi, widak-nni, ayen i cnan akken, wwin-t-id tigti deg-sen, wwin-t-id seg wayen ssnen yakan, seg wayen werten sɣur imezwura, seg wayen d-ǧǧan imezwura. Nezmer ad nini, les pionniers sont d'authentiques, du moins, ont créé, ont chanté d'authentiques chants kabyles. C'est-à-dire, ayen cnan deg imir zeddig, yekka-d srid seg wayen slan, seg wayen cnant yemma-tsen, seg wayen cnan imawlan-nsen, d di lexlawi neɣ di taddart. Di taddart. Wigi kan i s-id-kkren, d win imi d-ɛawden, skelsen-t, fkan-as udem amaynut. Ccix Nurdin, amedya, d win yecnan acewwiq-nni yuɣalen ssnen-t akk, mucaɛ ssnen-t, cennun-t akk medden. Voilà, wagi d kat, ssnen-t akk medden, d Ccix Nurdin i t-yecnan d amenzu, umbeɛd yeddem-it Crif Xeddam, yeddem-it Ḥasan Ɛebbasi, yeddem-it Ṭaleb Rabaḥ, Kamal Ḥmani, refden-t akk uẓawan-agi, d win akked Yeḥyaten, d win i yuɣalen am akken d lsas n ucewwiq aqbayli. Wagi i yewwi lweqt, anta tallit n ucewwiq-agi-nni, deg tallit-nni d amenzu, seg wass n 20, 26? Nekkini ufiɣ-t deg wasmi i tella ṛṛadyu. Nniɣ-d uqbel ulac, Iqbayliyen ur sɛin ara les tourne-disques i wakken ad slen i ccna. Un tourne-disque, c'est un luxe. D'abord, yeɣlay di lweqt-nni, Iqbayliyen d iẓawaliyen akken ma llan, u timeɣriwin meḥsub ulac. Gar ad d-awin inaẓuren akken. U yernu diɣen ɣur-neɣ d lɛib akken ad tesleḍ ccna di lawan-nni deg yexxamen, aṭas widak i isellen, wid yesɛan ttawilat deg leqhawi, xeddmen akka les tourne-disques-agi-nni, le 78 tours i yellan di lawan-nni, ama d 50, d aseggas n 30, 50. Deg useggas n lxemsinat, mačči d uqbel. Uqbel meḥsub ulac. Ulac. U nehder-d ɣef Ccix Nurdin, axaṭer baba-s d Ccix Lǧameɛ, netta icennu, donc d lɛib ad isel baba-s neɣ ad isel wiyaḍ, ibeddel isem-is, yerra Ccix Nurdin, mačči d isem-is n tidet. Akken kan i yebda icennu, u waṭas n lxalat abeɛda, rnan akk i tin-icnan, beddlent isem, axaṭer i wakken ad tecnu tmeṭṭut zdat yergazen, d lɛib di lweqt-nni, u usant-d tlawin yerẓan ayagi, u fkant-d i ccna taqbaylit yiwen n ṣṣut d yiwen n ṛṛuḥ ur yesɛi ara uqbel. Ladɣa acewwiq, d ayen i yettwassnen imir-nni, d acewwiq aṭas i d-kecment tlawin-agi. Ayɣer d acewwiq? Am Lalla Yamina, Ayɣer d acewwiq? Axaṭer acewwiq yeshel, ur yeḥwaǧ ara abendayer, neɣ amek akken, asgember, neɣ ulac, d ccna aɛeryan, d weḥd-s kan, d taɣect weḥd-s, donc tezmer tlawin ad tɣenni. Imeksawen ssexdamen ajewwaq di lweqt-nni, u di tmeɣriwin yella ṭṭbel. Lɣiḍa, d ṭṭbel, d abendayer akked ṭṭbel. Wigini d lsas n uẓawan aqbayli, ma d ayen nniḍen, ḥala taɣect taɛeryant i yellan weḥd-s, akka di lexlawi, mi ara zeggwin azemmur, neɣ mi ara leggwin tazart, imdanen cennun, mi ara ttḥuccun, sin d afella, yella udekker-agi n kat, adekker yettwaxdam i wid yeṭṭafaren ddin, i wid yettkellif-, di ddin. Wigi merra d wid yellan d lsas n uẓawan aqbayli, i wakken ad yennerni. Wass-a ar ass-a yettnernay, twalaḍ, ula d nekkini ddmeɣ-d yiwen n uẓawan n udekker, yecna Meqqran Agawa, rriɣ-t-id s udem aklasik, i wakken ad d-nesken ansi d-nekka, wansa anda d-nessaweḍ. Ɣef ddker, nekkini d acu cukkeɣ? Nekkini cukkeɣ nesɛa ddker-nneɣ n zik, n zik u zik, dɣa ikcem deg-s ddin. Nekkini ur cukkeɣ ara d ddin irnan ar ddker. Nekkini cukkeɣ ddker-nneɣ n zik, meqbel ddin. Dɣa ddin s yeɛqel, yeɛqel yekcem deg-s, arma tura medden, nekkini akka i cukkeɣ. Yazid, ahat ar ɣur-k ddin d tineslemt kan. Ala, llan ddyanat uqbel, llan le christianisme et tout, ttdekkiren ula s le christianisme di lweqt-nsen. Donc d ayen yellan d aqdim fell-aneɣ. D ṣṣeḥ, lliɣ ttmeslayeɣ ɣef tineslemt. Ay, igerrez. Meɛna, wagi tura deg iseggasen-nni n 40, 50, akken i d-tebda ṛṛadyu, tella ṛṛadyu Lpari daɣen-nni, ttruḥun dinna sseklasen. Meḥsub aṭas n yecnayen akka yettwassnen, yecban Sliman Ɛazem, yecban Ḥsen Meẓẓani, Ḥsen Meẓẓani, Ḥsen Meẓẓani. Farida. Wagi di Fransa, llan skelsen aṭas deg-sen, la cennun di lbistro, la cennun. Ayɣer? Axaṭer di tmurt ulac anda ara cennun. Tella ṛṛadyu, ulac des studios d'enregistrement i wakken ad kelsen dinna di tmurt. Meɛna sɛan un orchestre di ṛṛadyu di lawan-nni. Sɛan un orchestre di ṛṛadyu, ilaq ad teskeryiḍ, ad kem-id-ṣaḥ nnuba, ahat ur ẓriɣ ara ɣef acḥal. Di lɣerba, llan wallalen, u Ṛṛadyu Lpari d tin i yellin tiwwura-ines i yinaẓuren. U wid yellan di Lpari zemren ad cnun bɣir ma nneḥcamen, ma ṣelḥen. Tandis que di tmurt yuɛer lḥal ciṭuḥ di lweqt-nni, akken i d leɛwayed-nneɣ, ur ẓriɣ ara amek i ttwaxdament almi d imi weɛrent akka, mais si Lpari bdan inaẓuren ttaken-d udem amaynut i ccna, u ttaken-as leqder, u inaẓuren uɣalen seg wid imi llan d wid yettneḥcamen zdat medden, neɣ yettṣeḍḥin imawlan-nsen, uɣalen ttzuxxun yis-sen, u ssutren-ten-id i wakken ad ilin yid-sen. U ayagi grâce i Ṛṛadyu Lpari abeɛda. Seg wayen i ṭṭuqten aṭas i icennun, nnan-d ɣef wakken teldi ula une section i usekles i yicennayen iqbayliyen. Aṭas i ten-id-issuturen, xaṭer a Ferḥat, nnan-d ɣer di lawan-nni, meḥsub d Leqbayel akk i yesɛan leqhawi, isensuyen, les hôtels, les bistrots, dɣa d nutni, ula d wigad akka i icennun s taɛrabt, yecban Deḥman Lḥerraci d waṭas nniḍen, llan cennun, ttwassnen ugar ɣer Yeqbayliyen. Nutni i sen-ifkan udem, i sen-ifkan tagnit i wakken ad d-binen. Akkagi neɣ ala? Di Lpari, d tamdint yeldin. Iɣriben ttasen-d si yal tamnaḍt n umaḍal. U di lweqt-nni, Fransa teḥseb d akken ccna n teqbaylit d win d-yellan, win d-yekkan si l'Est. Si l'Orient, si l'Orient, di ccerq. Gar-aneɣ di tilut n ccerq akkit. Ihi, ṛṛadyu n teqbaylit tettwabḍa gar taɛrabt yakk d teqbaylit, wakka i mxalaḍen icennayen icennun s taɛrabt, inaẓuren n taɛrabt. Ila, waqila qqaren-as émission de langue arabe et berbère. Ok. Voilà, di tazwara tebḍa nneṣf, azgen i Iqbayliyen, azgen i taɛrabt, u di taɛrabt-nni, abeɛda Farid Atrac, neɣ Ɛebdelwahab, neɣ Umm Keltum, wigi i t-id-sɛeddayen aṭas di lweqt-nni. Ma d Iqbayliyen, ttɛeddayen kan dagi nekkat. U la forme orchestrale, l'orchestre i s-ixeddmen inaẓuren iqbayliyen, d win isehlen. I wakken ad ḍefren abrid n Fransa, Fransa di lweqt-nni, c'était le colonisateur. Win ara yecnun, ara yesɛun l'orchestre am Iṛumyen, am akken yedda d Iṛumyen s timmad-is, am akken yenker laṣel-is. Donc, ḍefren wid isehlen, axaṭer ça ne demande même pas, ur truḥeḍ ara ad tissineḍ le solfège, neɣ ad tissineḍ l'harmonie, neɣ le contrepoint, wakka kan, xedmen à l'unisson, et on a orchestré, les Kabyles ont orchestré leurs chansons à la manière orientale, c'est-à-dire à l'unisson. C'est tout ce qu'ils pouvaient faire pour l'époque, avant, uqbel ad d-issinen, ad d-xedmen un interlude, zik-nni ad uraren, ad yili ucewwiq di tazwara. Syin ad rnun le couplet ad t-id-yurar l'orchestre, le refrain ad t-id-yurar l'orchestre. Mi ara ifak l'orchestre, ad d-yecnu unaẓur. Mi ara ifak, ad s-d-ɛiwden i le refrain-nni diɣen akit. Umbeɛd ad ssalin le couplet, ad t-id-cnun abrid neɣ mertayen s l'orchestre, ad d-iɛiwed l'artiste lui-même ad yecnu, wakkagi kan meḥsub ulac aṭas i yettbeddilen daxel. Cwiṭ cwiṭ ttasen-d, rennun-d un interlude gar, un intermède, un pont, akken i s-qqaren akken en musique, ad s-xedmen tiqenḍert gar le couplet akked le refrain, wakkagi kan, ciṭ ciṭ yettnernay, u ttbeddilen inyen, c'est-à-dire les rythmes commencent à changer et à s'enrichir aussi. Voilà. D acu d allalen i d-rnan ma k-ixulṭen ccna-yagi n taɛrabt n Maṣer i d-yettasen? L'orchestre ibeddel, allalen i ssexdamen mačči am widak-nni i d-yekkren deg useggas-nni n 30, n 40, uɣalen, tbeddel ulamma d asensen nekni, nettḥulfu ɣef wakken d ṣṣeḥ temmal ɣer ccerq, nettḥulfu-yasen, nezmer ad d-nebder ismawen, Karim Ṭaher, ula d Crif Xeddam, ula d aṭas nniḍen, ufan negren-d allalen nniḍen, neɣ ala Ferḥat? Allalen di tazwara d igiṭaren, tikwal yettili, akken i s-qqaren akken kamanja, le violon, hein. Mais ce ne sont pas des professionnels, mačči d wid yessnen ad uraren akken ilaq, kul tineqqiḍt n uẓawan ad tt-uraren akken ilaq, xeddmen akken ssnen, s umeẓẓuɣ kan, mi slan, mi tger ciṭuḥ, aya, ad as-ḍemren. Sexdamen surtout la guitare, yak, tikwal abanju, lɛud, sexdamen lɛud, lqanun. Non, lɛud yusa-d deg iseggasen n 50 d asawen. 50 d asawen. U lɛud ɣlay ɣef ugiṭar, iwakken ad t-yesɛu bnadem, u yerna turart yis temxallaf. Imi ulac les barrettes i d-yettaken les notes n dallant, anda yella do, anda yella ré, ilaq ad t-id-tafeḍ s umeẓẓuɣ. U wigini, c'est un autre jeu, c'est une subtilité supplémentaire i d-wwin Yiqbayliyen si ccerq asmi d-skecmen lɛud. Abeɛda amenzu i t-id-iskecmen, waqila d Crif Xeddam i d-yewwin lɛud d amenzu. Wanag wiyaḍ xedmen ayen nniḍen, umbeɛd Kamel Ḥmadi, umbeɛd Akli Ḥyaten, wigi merra sxedmen lɛud di lweqt-nsen. Wigi yellan gar-asen daɣen. Mais Sliman Ɛazem, amedya, werǧin yessexdem lɛud. Ṭaleb Rabaḥ werǧin yessexdem lɛud. Yessexdem la mandole, Ṭaleb Rabaḥ d style mandole i yessexdem. Ala, d agiṭar. D agiṭar. D agiṭar i yessexdem Ṭaleb Rabaḥ. D wid d-yusan deffir-s i yewwin amedya abrid-is, i d-iskecmen amandol-agi-nni, ikcem-d, yekka-d si cceɛbi, c'est le chant algérois i t-id-wwin, axaṭer ḥemmlen-t, umbeɛd refden-t imeɣnasen, inaẓuren n ccna n teqbaylit, axaṭer tzemreḍ irennu-d ṣṣut iǧehden, axaṭer kul lxiḍ doublé, sin lexyuḍ i yellan di yal tama, donc yettak-d ṣṣut double. Donc, u nekkni, ahat llan wid ur yesɛin ara taɣect iǧehden-nneɣ, yettɣummu, ɣas il chante un peu mal, neɣ amandol, yettɣummu, yetteffer leɛyubat. Voilà. Kini tura ma d-tsemsiḍ akka ɣef uẓawan, i aẓawan-inek, amek i t-id-tesbeddeḍ? Nekkini aẓawan-inu, ad k-d-iniɣ tidet, kkreɣ-d, ufiɣ-d aṭas i icennun. Teɛǧeb-iyi Ḥnifa, asmi tettɣenni Ay aqcic sers tabalizt, nettat d Kamal Ḥmadi, yid-m yid-m, sliɣ i Ṭaleb Rabaḥ icennu akken ilaq. Mi gar-asen akk ḥala Crif Xeddam, iwala yebda yettawi-d udem asertan, mačči udem amaynut, udem atrar, imi d netta i yefkan i tikkelt tamenzut l'orchestre-ines et le chef d'orchestre de l'ORTF, de la radio française, anda il y a une harmonie, il y a des arrangements. Ur ẓriɣ ara ayɣer, d wigi kan i yi-d-iɛeǧben kter akk n wiyaḍ. Il y a une richesse daxel i yi-iɛeǧben, teččur, u tettawi-d leṣwat i yi-iɛeǧben. Asmi sliɣ i taɣect Ay amjaḥ, ala ḥbab ḍelbeɣ ssmaḥ, lɛut-iw d amjaḥ, Kemmel-as. Non, c'est juste wakken ad tt-id-tafem, a leḥbab, c'est une orchestration fantastique. Lliɣ kecmeɣ ɣer warraw n ccuhada en 63 di Châteauneuf, di Lezzayer, yewwi-yi-d xali ɣer Lezzayer le week-end, fkan-iyi-d ttesriḥ. Yewwi-yi ɣer yiwet n lqahwa dinna i tella l'hôtel, lǧiha-nni-nneɣ, di la Casbah. Yella jukebox dinna, netta yeǧǧa-yi-d 10 duru. Di lweqt-nni, s 2 duru, 20 centimes, 10 centimes, ad ten-tegreḍ, ad tesɛeddiḍ taɣect. Sɛeddaɣ-as ḥala tuɣac-nni Crif Xeddam, tura nekk akked kemm, akk a leḥbab-agi kan, imi d-ffɣent kan, ttarguɣ. Deg wakken ccna-nni teṭṭef-iyi iẓuran-iw, teṭṭef-iyi, tekcem deg useggas n 60, deg uksum-iw, alammi d imi-w, teɛǧeb-iyi-d aṭas. Ihi, asmi bdiɣ ccna, win i ɣ-ilemden i wakken ad xedmeɣ, ad ḍefreɣ abrid-is, yella-d d Crif Xeddam. Donc, d acu, asmi bdiɣ ccna, yennulfa-d yakan uẓawan atrar s Yidir, Baba Inuba, ula d nekk wteɣ amek ara ḍefreɣ ayenni. Mais Crif Xeddam, uqbel, neɣ Baba Inuba, Yidir, uqbel ad yecnu akka, ula d netta yexdem am Crif Xeddam, yexdem ccnawat, yexdem tizlatin, swaswa am Crif Xeddam, am tinna, amedya, akka i lḥal ufennan. D Yidir i tt-ixedmen, d aẓawan n Yidir. Yexdem tayeḍ, ur d-tban ara tura, yexdem-itt di ṛṛadyu, c'est de la musique dans le genre de Crif Xeddam. Alors, Yidir a joué avec Crif Xeddam. Donc, taɣect-nni, tikkelt tamenzut, Crif Xeddam ur yessexdem ara dderbuka. Di taɣect Fehmet Rebbi. Netta d Ɛebderreḥman Si Aḥmed, i ixedmen l'orchestre di sin yid-sen kan, akked Crif Xeddam. Et donc, ils ont côtoyé Crif Xeddam ula d nekkni, u ḍefren-d abrid-nni, uqbel Yidir ad d-yefk udem nniḍen, yerra-d lewhi-s ɣer wayen i d-ǧǧan lejdud, i wakken ad s-yefk udem atrar, u yessemɣer-it, yefka-yas tehri yessawḍen ɣer umaḍal akken ma yella. Tettwacna Baba Inuba s wacḥal n tutlayin. U nekkini, donc, i d-iḍefren Crif Xeddam, ula d taɣect meḥsub am akken tettak acbi ɣer Crif Xeddam. Cfiɣ-d asmi xedmeɣ Iḍ d wass, lliɣ ttheggiɣ un examen en sciences politiques, yessawel-iyi-d Maǧid Bali ar ṛṛadyu, di nnuba xemsa wuguren, wwḍeɣ ɣer dinna, yefka-yi tagnit i wakken ad d-cnuɣ taɣect-nni d tamaynut, Iḍ d wass, akken i f-ifukka, di lweqt-nni ssawalen-d imsefliden i wakken ad d-inin d acu i bɣan. Tessawel-d yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas, yenna-yas Maǧid Bali, d acu ara d-tiniḍ a weltma di taɣect-agi n Imaziɣen Imula? Tenna-yas, Ferḥat Imaziɣen Imula. Tenna-yas, Ferḥat, kemmleɣ Crif Xeddam. Tzemreḍ ad tceṭṭḥeḍ deg-s? Iḍ d wass, tceṭṭḥeḍ kan. Oh, d insan. Iḍ d wass yezga fell-aneɣ ugin ad frun, as-yeqqaren nettif tirga, la ɣas-nwaḍ meɣbun. Yeɛreq-iyi. Txedmeḍ ɣer lapsus, tenniḍ-d udem asertan. Oui. Donc, tura, ccna n tura, n tgerwa, n révolutionnaire, akken i d-yeqqar le troubadour de la liberté, les maquisards de la chanson. Amek i d-tebda yakk akka? D acu, anwa i d-yebdan? Xaṭer ccna n les chants révolutionnaires, ccna contre tamherst n Fransa, c'est des chants révolutionnaires, c'est des chants engagés. Tura, amek i d-yebda akka, akken kunwi tuɣalem les maquisards de la chanson? Oh là là! I d-isnulfuyen ccna tamḥaddit d lbaṭel. D ayen iḍerrun d lbaṭel deg yiwen imetti i d-ittakken aya, i d-ittarwen aya. Amer ukan aɣref aqbayli yedder di tilelli, yufa iman-is, ḥala ijeǧǧigen n tayri ara icennu d wayen i iḥemmel. Imi nufa-d yettwakkes-aɣ kullec fell-aneɣ, yuɣal am akken c'est un devoir, d lwajeb fell-aneɣ ad newwet deg wayen i ɣ-iɛekklen, deg wayen i ɣ-yerẓan, deg wayen i ɣ-iceɣben. D ayagi i ɣ-d-yewwin armi d imi ncennu aya. Nekkini kkreɣ-d d ilemẓi ar warraw n ccuhada, mi di lweqt-nni i lliɣ akken ar warraw n ccuhada yakan, tella lgirra gar le FFS akked, gar tmurt taqbaylit akked tmurt n Lezzayer. U iḍerru lbaṭel, neffeɣ-d di listiɛmar, neffeɣ-d di, lliɣ meẓẓiyeɣ, ddreɣ akk tudert-iw meḥsub di lgirra akked Fransa. Newwi-d timunent, ad nedder di talwit, yuɣal-d listiɛmar nniḍen, tuɣal temhersa nniḍen, lɛesker keččmen-d ar tudrin, u nettagad-iten, srebriben-aɣ, nettagad. Ihi, imi ttemɣureɣ akken, walaɣ daɣen akit, puisque ɣriɣ taɛrabt, sɣermeɣ taɛrabt. Waqila telliḍ d aselmad n taɛrabt akk, tesɣareḍ taɛrabt. Ad nfas fell-i wala, ssneɣ taɛrabt. Ttqaraneɣ gar lexbarat di ṛṛadyu n taɛrabt yakk d lexbarat di ṛṛadyu n teqbaylit. Di ṛṛadyu n teqbaylit, 2 n ddqayeq, 3, 4, 5 ddqayeq, ufgen, dayen, fukken lexbarat. Di ṛṛadyu n taɛrabt, ttɣiman, ma ulac akya, azgen n ssaɛa. Ihi, walaɣ belli yella miḥyaf deg waya. U walaɣ ṛṛadyu n teqbaylit, yiwwas ad s-nekkẓen kra n sswayeɛ, yiwwas ad d-rren yiwet, tettbeddil daymen, kkaten amek ara s-negren ṛṛadyu n teqbaylit. Ihi, ayagi iɣaḍ-iyi lḥal. Amek, baba yemmut ɣef Lezzayer, i wakken ad idireɣ deg-s d ilelli, u taggara ur sɛiɣ ara tudert, ur sɛiɣ ara azref i tutlayt-iw, ur sɛiɣ ara azref ad cnuɣ akken bɣiɣ, ur sɛiɣ ara azref ula i umezruy-nneɣ. Ula qrib ad nader, par exemple, Ḥusin Ayt Ḥmed, ula qrib ad nader Krim Lqasem, neɣ muli ad truḥeḍ ɣer lḥebs. Ihi, d ayagi i d-yewwin, qerḥ-iyi wul-iw. D ayen ur qbileɣ ara, u bdiɣ ccna, ruḥeɣ ar ṛṛadyu, ufiɣ Acref Yidir yakk Mǧahed Muhub. Xedmen nnuba iɣnayen uzekka. Aseggas n 70, neɣ? Aseggas n 70, s timmad-is. Cniɣ-d yiwet n taɣect, d tikkelt tamenzut i d-ɣli fell-i la censure. Nniɣ-d, steɣfir Llah ma neḍlem, d ayagi kan ara d-nini, imi akken nebɣu nexdem, llum fell-aɣ ad yili, mi d-nenna awal ad s-nendem, mi nemḥaḥed ar wani, ini steɣfir Llah ma neḍlem, tessusmeḍ ɣef yiman-ik, quoi. Et la première censure était tombée à ce moment-là, u ayagi nekk yusa-d aseggas neɣ ma sin uqbel ad kecmeɣ ɣer tesdawit n Lezzayer, wasmi i d-wwiɣ lbak, en tant que candidat libre, giɣ xaṭer sɣarayeɣ, oui, ayagi balak ilaq ad t-id-smektiɣ. Nekkini d mmi-s, nekkini d agujil. Sɛiɣ gma iruḥ-d ar Fransa, ijaḥ. Sɛiɣ tlata yessetma deg uxxam. Ttimɣurent, nekkini wwḍeɣ 18 iseggasen, ar ɣur-i, di lweqt-nni, lɛeqliya-nni n uqbayli, ilaq ad yili wergaz deg uxxam, i wakken ad yesser lɛib, neɣ ad yili leɛnaya ɣef yessetma-s, i wakken ur yettɛedday ara fell-asent lbaṭel. Donc, ffɣeɣ-d, ruḥeɣ, nudaɣ lxedma, u lxedma i d-ufiɣ d tin n Ccix Mellal. Sɣarayeɣ taɛrabt tarumit. Et yiwen wass, sliɣ belli yella le bac en tant que candidat libre, sɛeddaɣ-t, wwiɣ-t-id. Voilà. Imi t-id-wwiɣ, nniɣ-as ad kecmeɣ ɣer tesdawit. Walaɣ akk les matières yellan, ufiɣ ḥala tasertit i d-ijebbden am ddkir, am uzal, am ddkir i d-ijebbden uzal. Donc, kecmeɣ ar dinna. Dɣa, ccna i llan xeddmeɣ-tt, tedda d leqraya i ṭṭafareɣ. Wakkagi nekkat, tasertit yakk d uẓawan d tẓuri, dduklen i wakken ad d-ssufɣen yiwen n ucennay am wigi. Qqaren tasertit ma ur tt-texdimeḍ ara, ad k-texdem nettat, ad k-tawi. Neɣ akkagi, ad uraren, ad turar yes-k, neɣ akkagi. I keččini tfaqeḍ si zik. Muqel, bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Mass aselway, deg useggas-nni n 70, tekcem-d akken yiwet, kra n ilmeẓyen beddlen udem n uẓawan aqbayli, u beddlen ula d tiktiwin, wwin-d isentalen ur cnan ara imezwura-nneɣ, wwin-d allalen ur d-nufi ara, ldin-aɣ tawwurt i wakken ad d-awin amaynut s ara d-nerfed aqerru. U ɣef akken ɣriɣ, ɣef akken l'Académie berbère i yellan deg useggas-nni n 66 i d-ilulen di Paris, teqdec aṭas i wakken la prise de conscience ɣef tmagit ad tili ɣer ilmeẓyen. Tebda-d abrid di Fransa, tezzuzer-it ɣur-neɣ, u tezzuzer-it ɣer yilmeẓyen-agi yeɣran. Xaṭer ilmeẓyen-agi-nni, Yidir d win yeɣran, kečč d win yeɣran, Mennad d win yeɣran, tekker-d yiwet n tsuta, tirebbaɛ-agi, d tin yeɣran. Dɣa, kksen akk allalen-nni d-wwin si l'Orient, yecban abanju, yecban lɛud, yecban lqanun, kksen-ten irkelli, wwin-d allalen, wwin-d yis-sen ṛṛuḥ n teqbaylit. Akkagi neɣ ala? Yella waya, inaẓuren iqbayliyen uqbel iseggasen n 70, d wid ur yeɣrin ara, tesseɣr-iten ddunit. Kkren di lḥif, u Fransa ur d-tessewjed ara iɣerbazen i wakken ad ɣren nutni, u ad issinen amek ara ad ɣren nutni am leǧnas nniḍen. Ihi, alammi d asmi i d-tusa timunent, di lweqt-nni mazal Lezzayer tesɣaray s trumit. Xaṭer aɣerbaz yella d afransis, ikemmel kan akken d winna, u d wigi nikat d aɣerbaz-agi i d-yefkan udem amaynut, kecmen akk warrac n teqbaylit ɣer leqraya, u d akka tuɣal tesdawit n Lezzayer d taqbaylit akk. Deg useggas n 70, 80% inelmaden d iqbayliyen. U d ayagi i d-yewwin adabu azzayri armi d imi d-yesnulfa tasdawit n Tizi Uzzu, i wakken Lezzayer tamaneɣt ur tettuɣal ara d taqbaylit s inelmaden. Donc, i wakken ad ten-rren, ad ten-ǧǧen kan s idekkan, wakkagi kan Lezzayer ad teqqim ciṭuḥ, tamaneɣt ad teqqim d taɛrabt. Akkagi kan i d-yeḍran. U asmi d-usan inaẓuren imaynuten, d wid akka yeɣran, u yella di tegnit-nni yiwen ubraḥ anda, annar, disons, d win yeččuren s umennuɣ ɣef tmaziɣt, d win kan i ɣ-d-yeqqimen. Dda Lmulud yesɣaray ciṭuḥ n tmaziɣt di tesdawit, l'Académie berbère, d tidet, d tin i d-yettceggiɛen si Fransa des magazines, isem-nsent, Agraw Imaziɣen, qui s'y frotte s'y pique, d isennanen. Sɛeddayen s tuffra les lycéens, wid yeqqaren di lycée, akkagi kan deg ufus n wayeḍ. Mais uqbel ad d-yas wagi kan, ilaq ad d-nini belli tella tsuta nniḍen, juste uqbel-is. Crif Xeddam yelli yiwet n nnuba di ṛṛadyu, mi yeqqar Iɣennayen uzekka. U aṭas n ilmeẓyen i d-ikecmen ar ccna, wigi kan i d-iɛawden yakan, i d-ixedmen lsas i ubeddel n tmuɣli, i ubeddel n tikli n ccna taqbaylit, Slimani, Mulud Ḥabib, Ɛetmani, Ayt Mengellat. Ayt Mengellat yekka-d seg wigi merra, imi d-yeldi Crif Xeddam tiwwura di yiwet n nnuba n ṛṛadyu taqbaylit. U wigi nikat wwin-d yiwen ubeḥri d amaynut, yekkes aẓɣal-nni yellan n teqdimin akkit, d ayen i d-yerran ṛṛuḥ i teqbaylit, u syin d afella, inelmaden yebdan cennun, abeɛda ṭṭaqa deg-sen cnan d tirebbuyaɛ. Am le groupe Igudar. Igudar. Igudar, yella Les Abranis. yessnen. Menad yecna avec un groupe akken, yeɛreq-iyi yisem-is, ad d-yuɣal. Imnayen. Non, Imnayen d wiyaḍ. Llan Ineṣliyen, llan tarbaɛt. Oui, d tirebbuyaɛ i d-yeffɣen, xeddment aẓawan atrar, u fkant-d yiwen udem yelhan, yeɛni beddlent udem, tirebbuyaɛ-agi nekk, beddlen udem inaẓuren daɣen nekk, am Yidir, am Ǧamal Ɛebban, umbeɛd terna-d le groupe, tarbaɛt n Ǧurǧura, d widak. Malika Dumran, llan-d akk si Oui. Newwara, daɣen. Donc, ttuɣ Imaziɣen Imula. Tarbaɛt n Imaziɣen. I d-nesnulfa di Meɛṭub. Voilà. C'est à partir de 76, mbeɛd, yerna-d Meɛṭub, yerna-d Ɛli Flawen, yerna-d wiyaḍ. Aṭas. Meɛna, imir aṭas i iqeddcen, axaṭer ula d ṛṛadyu tis snat turar, tesɛa amkan-is deg usakay n yilmeẓyen iqbayliyen, ad tẓer tisgidin i yellan, yecban Ben Muḥemmed, tisgidin n warrac imir-nni, arrac, tella yiwet tesgilt n Maǧid Bali, anda yessexdem-itt i warrac ad d-ssawalen, ad ten-id-ittawi, ad cennun. Tella terbaɛt acek-itt di lweqt-nni, ixeddmen tisgidin neɣ nnubat, i s-neqqar di lweqt-nni, i d-yessakayen u yesbedden taqbaylit d tigejdit. Yella Ben Muḥemmed netta d Werdiya, xedmen nnuba taṣebḥit. Yella Gerfi yakk d Ṭeyyeb, yella Buxalfa, yella win-as Ɛebdelqader, yella Muḥend Arezqi Ḥimer, wigi merra, Lḥanafi, wigi merra d wid yesbedden taqbaylit, u d wid i fi ntekka nekkni s inaẓuren, i wakken ad nessiweḍ awal-nneɣ, u d wid i ɣ-d-ifkan tayet meqqren, tajmilt-nsen annect-ilatt, yeɛni si tama-nneɣ. D tidet, teẓriḍ di lawan-nni n 70, ɣer ɣef wakken zik-nni yella l'orchestre di ṛṛadyu tis snat. Yeɛni ma tebɣiḍ ad teskelseḍ, ilaq ad tɛeddiḍ f l'orchestre-agi. Akken derɛent tiwwura, ur tezmireḍ ara ad tekkeḍ nnig-s. D ayen i yellan din ad txedmeḍ s wallalen-nni, ɣas tebɣiḍ ad tesnulfuḍ, am akken nɣan asnulfu. U tarbaɛt-agi i d-iffɣen, lulent trebbaɛ, sxedmen allalen-nsen s iman-nsen, snesren-d iman-nsen si leḥkem-nni, yak tuqqna-nni, ils voulaient les ligoter, yerna tt-cudden akkenni ɣer l'orchestre-nni. Nutni ufan-d amek ara xedmen, ffɣen-d sinna, sulin tirebbaɛ, u sulin, d asfi d-lulent trebbaɛ-nni, ɣef wakken d ayen i d-ssukkseɣ deg wayen ɣriɣ, almi uɣalen wwin tilelli-nsen i wakken ad xedmen aẓawan i bɣan, s imeslayen i bɣan, u s ssda i bɣan. Akka? Yella waya. Deg iseggasen n 70, imi d-nnulfant trebbuyaɛ, yella-d yiwen le studio, Meḥbubati, juste di la rue Ange, ṭṭerf n ṛṛadyu n teqbaylit, le siège n ṛṛadyu n teqbaylit, yella-d dinna, nettruḥu, nekles dinna, u mi ara nekles, ad tt-nefk umbeɛd i ṛṛadyu. Xas akken nekles-itt berra, i wakken ad tɛeddi di ṛṛadyu, quand même, tesɛedday la censure. Llan, par contre, les éditeurs, di lweqt-nni, il n'y avait pas de censure à les éditeurs. Donc, ad truḥeḍ ɣer yiwen d'éditeur, tu lui remets, ad s-tefkeḍ la bande, ad tt-id-yessufeɣ, ad tt-id-yessufeɣ. Et alammi dinni ɛeddan 5 snin, 6 snin, wamek i yuki udabu d akken yenser-as kra gar ifassen-is, imi d-yuki yufa-d yakan takasiṭ tusa-d. Donc, ɣas ad ixdem la censure di ṛṛadyu-nneɣ, tikasiṭin tteffɣent-d aussi di Fransa, ttawḍent-d ar dinna, ḥaṣun, il était débordé. Ayagi-nni yefka-d afud i ccna n teqbaylit i wakken ur tettwaẓeqqer ara si tama n udabu azzayri. Atan nɛedda, bɣiɣ ad Mass Aselway, ma yezmer ad ɣ-d-yini kra n wawalen spéciaux ɣef Sliman Ɛazem akked Ṭawes Ɛemruc, xaṭer atan yettmeslay wigi d Sliman Ɛazem d ṛṛuḥ n teqbaylit. Mačči ḥala netta. Yella Ccix Lḥesnawi, twalaḍ, mi Ccix Lḥesnawi yewwi-d di cceɛbi. Yella wayen yecna d taqbaylit n tidet, ha? Yella wayen yecna, yewwi-t-id si cceɛbi. Mais Sliman Ɛazem d mmi-s n wedrar, werǧin yessin ccna nniḍen, d ayen i d, d adrar i t-id-yurwen. U yessaweḍ yuɣal d adrar netta s timmad-is, di ccna n teqbaylit. taqbaylit, u yefka-d lefhama i Yiqbayliyen. Ur yeɣri ara, mi tesseɣli-t ddunit, akken qqaren akken zik-nni, yelli-as Rebbi aqerruy-is, yessefray am tala, u d win yeṭṭafaren akk medden. Twalaḍ di lweqt i ttṣeḍḥin akk medden, timecki ara d-yini ccna n tayri, neɣ Sliman Ɛazem werǧin yecna kra n tayri. Donc, smuzguten-as akk di rradyuwat, deg yexxamen, neɣ di tjemmuyaɛ, tikwal, xaṭer lɣaci ur sɛin ara rradyuwat, ula d nekkni, cfiɣ d nekkini, yella yiwen, Dda Akli, deg Ijɣam, di tejmaɛt n Merɣna, yettawi, ḥala netta i yesɛan rradyu, yettawi-tt-id ar tejmaɛt, ad tt-icɛel, di ṣṣbeḥ alamma d tameddit i wakken lɣaci ad slen. Donc, d ayagi kan i ɣ-d-yefkan, i yernan ciṭuḥ n ṣṣut i teqbaylit, u Sliman Ɛazem, mi ara d-iɛeddi, yessefraḥ. Voilà, yesɛa taɣect lɛali, wala, u mbeɛd, asmi tefra lgirra, Sliman Ɛazem, xas yecna Iḍher-d waggur neɣ Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, di lweqt n Fransa, alammi d asmi d-tusa lgirra, teṭṭerḍeq taluft n tmurt taqbaylit, n lgirra gar tmurt taqbaylit d Lezzayer, netta yettwaḥerrem. Yenfa, ssenfan di tmurt, ur yesɛi ara azref ad yekcem, ur yesɛi ara tuɣac-is, ur yesɛi ara azref ad iɛeddi di rradyu. Di rradyu n Paris i d-yettɛedday, meḥsub kul ass, kul ass yettɛedday di rradyu n Paris, u icennu-d Azger yeɛqel gma-s, Baba Ɣayu, Wiya wiya-k Aḥmed, tuɣac timḥaddiyin, tuɣac d-yessakayen imdanen, tuɣac tisertanin. Sliman Ɛazem, yeǧǧa-t lweqt asmi d-ilul ccna tatrart. À partir des années 70, netta u ihegga iman-is i wakken ad yeddu d yiwet n tsuta yellan d tatrart, tewwi-d udem nniḍen si ccna, tewwi-d imeslayen ttrajun yimdanen s umennuɣ amaynut ɣef tmaziɣt i d-yusan, am akken netta umbeɛd teǧǧa-t tmacint. Mais yiwet si tuɣac-is taneggarut, Ṣaḥa ya lweqt aɣeddar, d tinna i s-id-iqfel ccna-ines. Asmi d-nunfa ccna tatrart, am akken ula d netta yeɛya, yefka ṛṛay i Ccix Nurdin, i d-yettawin isefra, xeddmen tuɣac, mačči d, am akken la qualité tṣubb ciṭuḥ, asmi yeddukel netta d Ccix Nurdin. Et il avait un niveau autrement plus supérieur à celui de Ccix Nurdin. Asmi yeddukel am akken yeɛya ad ixdem tuɣac, donc yettawi-d ayen i d-yefka win nniḍen, d aya. Wagi kan i d awal ɣef Sliman Ɛazem. Anwa nniḍen i d-? Ṭawes Ɛemruc. Ṭawes Ɛemruc, d yelli-s n lɣerba taqbaylit. N lɣerba, ama axaṭer tekka-d deg yiwet n tsuta anda Iqbayliyen ur ttaǧǧan ara tilelli n umdan ad yedder akken yebɣa. Yemma-s, yelli-s n Faḍma At Menṣur, nettat yelli-s n Faḍma At Menṣur, yemma-s tezweǧ ar At Ɛebbas, ar Iɣil Ɛli. Voilà. Deg wakken tella lgirra, ruḥen ar Tunes. Di Tunes, tella d tilemẓit, u tura-tt-id deg yiwen wedlis. Umbeɛd ruḥen-d ar Fransa, am nettat am gma-s, Lmuhub At Ɛemruc, Jean Lmuhub At Ɛemruc, u dinna, je crois, waqila am akken nettat d gma-s myeḥmalen u myeqraben. U sɛan yiwen weɣbel d akken taqbaylit d tin neɣ iẓuran-nsen imaziɣen, iqbayliyen, d wid ara d-yennernin. Wakka, Ṭawes Ɛemruc tejmeɛ-d akk ayen i d-tgemmer yemma-s di tudert-is, tejmeɛ-it-id d isefra yakk d ccna, u Ṭawes tesɛa agerjum, tesɛa ṣṣut lɛali, iǧehden, u tekka-d di tmasiḥt. C'est le christianisme, c'est le chant grégorien i terfed, teddem taɣect ccna taqdimt taqbaylit i s-d-teǧǧa yemma-s, terra-tt-id d tunṣibt, u nekkini d yiwet sɣur-s i d-refdeɣ, i d-ugmeɣ yiwet, Asif yeččayen. Taɣect-nni, Asif yeččayen. Fkiɣ-as i umatrar, u nudaɣ fell-as ad tt-waliɣ, mi tuḍen asmi d-usiɣ dagi ar Fransa, temmut aseggas neɣ sin mbeɛd, 74 i d-ruḥeɣ ad tt-waliɣ. Ur ssawḍeɣ ara ad tt-waliɣ, i wakken kan ad ssekneɣ ayen yellan, u ad tt-issineɣ. Ur yefki ara lweqt i wakken ad tt-issineɣ. Temmut akken, mi asmi temmut, nexdem yiwen n uḍris, ajernan, Lmujahid culturel, nruḥ neddukel nekk akked Saɛid Saɛdi, i wakken ad t-id-nesɛeddi di Lmujahid culturel, c'était Mulud Ɛacur, d aqbayli n Tizi Racid, i yellan directeur n Lmujahid culturel, yenna-k oui, mi werǧin d-yeffi. Nruḥ nefka-t i yiwet n l'entreprise, la SNLB, nessufeɣ-it-id dans un journal syndical, uḍris-nni. Voilà, Ṭawes Ɛemruc, nenna-d belli en 69, il y avait le festival panafricain di Lezzayer, et Ṭaleb Ḥmed, yellan d aneɣlaf n yidles di lweqt-nni, yewwet-as interdit i wakken ad tecnu di le festival. Voilà. Truḥ ar tesdawit n Ben Ɛeknun, i wakken ad tecnu zdat inelmaden, mais d tameṭṭut yettwassnen, tessen Sédar Senghor, yellan d aselway n Sénégal di lweqt-nni, u d win i s-yefkan azal-is, yesteɛref s wayen texdem di lweqt-nni. Ṭawes Ɛemruc mazal-itt d agerruj, yella Mǧahed Ḥamid irfed-d yiwet n taɣect dinna, lmut tewweḍ-d ɣer wammas, voilà. Donc, yefka-yas udem lɛali, Mǧahed yeẓwer ɣer teqbaylit. Ah oui, mačči ciṭuḥ, yeẓwer nezzeh Mǧahed Ḥamid. Mass aselway, kečči s uzekka, s yisem-ik d aselway n tmurt n Leqbayel, d acu ara d-tawiḍ deg usnulfu, deg wahil-ik, amek i tettwaliḍ amkan n tẓuri ara tefkeḍ i tmurt taqbaylit? Ulac tamurt deg umaḍal ur yettɛawanen ara taẓuri-ines. Ma ur tɛawned ara taẓuri, ulac wara tt-issinen deg umaḍal. Ad smektiɣ dakken asmi d-tella ccna tatrar taqbaylit deg useggas n 70, ccna n teqbaylit tuɣ akk Lezzayer. S Baba Inuba d wid d trebbuyaɛ i d-yennulfan, ttɛeddayent-d di la chaîne 3, ttɛeddayent-d, neflent-d ɣef ṛṛadyu taqbaylit, ṛṛadyu international s trumit, u lḥukuma n Lezzayer, akken i t-twala-nni, truḥ, d nettat i d-yewwin, texdem le premier festival n ṛṛay i wakken ad treẓ ccna n teqbaylit, u teṣref aṭas imelyaren i wakken ad treẓ Yidir, u ad treẓ ccna n teqbaylit, u ad d-ssalin Ccab Mami, Ccab Xaled, d ccab-agi n ṛṛay akkit, u fkan-asen allalen, les producteurs n Fransa, fkan-asen idrimen i wakken ad ten-sɛeddayen di ṛṛadyuwat n Fransa, u akkagi kan i d-rran tadimt fell-aneɣ umbeɛd. Donc, ccna n teqbaylit ilaq ad s-nefk, taẓuri akken ma tella, ilaq ad s-nefk allalen i s ara tennerni. Anaẓur mačči d win yeḥwaǧen aṭas n tedrimt. Yeḥwaǧ juste ad yedder, yebɣa ad yidir décemment, yelha ma d agella inaẓuren ad sɛun lemɛawna si tama n uwanek-nsen. Ẓriɣ di la Tchécoslovaquie, la Tchéquie, la Slovaquie, di tmura, en tout cas la Tchéquie, steqsaɣ-d amek i teḍra. Di lweqt-nni, mi yessen yiwen yeɣra la musique, yessen solfège, il est, ad yuɣal fonctionnaire de la musique toute sa vie. Il touchera un salaire. Je parle juste des musiciens, llan les compositeurs et autres, tettɛawan-iten ddula. Tanemmirt. Tanemmirt. Mass Aselway, tessneḍ akkagi kra n uẓawan, akka kra n tezlit, ad d-nemmekti ussan-nni, akka tin i d ak-yehwan, nekkni ahat ad d-nessuter ma nezmer. Yeɛref fell-i. Yerna ḥemmleɣ ad cnuɣ ccna-inu. Taseɛdit d yiwet. Tin i k-yehwan. Non, non. D tarzeft i tt-nefka akka kan s adlis tasgilt n wass-a. Mačči d ccna-inu ara necnu. Cnu tin i d ak-yehwan. Je vais essayer. Ay akal i d aɣ-d-iǧǧan, tamurt n lhawa d wedfel. Nekkni tesɛiḍ d imawlan, nesɛa lḥeqq ad kem-nḥemmel. Ay akal i d aɣ-d-iǧǧan, tamurt n lhawa d wedfel. Nekkni tesɛiḍ d imawlan, nesɛa lḥeqq ad kem-nḥemmel. Kul yum nettak-am-d sslam, anda nella ad nessiwel. Tagrest neqqel-tt d uzemmur, dinna mi yelha uqeggel. Yefreḥ wul mi kem-id-iẓur, yeɛdel wedrar d ssaḥel. Tamurt n yiṭij d nnur, tamurt n yiṭij d nnur, di lehna ɣur-m ad neqqel. Ay akal i d aɣ-d-iǧǧan, tamurt n lhawa d wedfel. Tesɛiḍ d imawlan, nesɛa lḥeqq ad kem-nḥemmel. Kul yum nettak-am-d sslam, anda nella ad nessiwel. Tanemmirt. Dɣa, Mass Aselway, awal-ik n taggara. Awal n taggara i yinaẓuren. Crif Xeddam iweṣṣa-yi-d ɣef yiwet n lḥaǧa, ɣef yiwet n tɣawsa, yenna-k ilaq ad ɣren le solfège, ad ɣren aẓawan, inaẓuren-nneɣ. Neḥwaǧ i wakken ad nekcem di les médias n umaḍal akken ma yella s ccna-nneɣ. Nesɛa aẓawan ur yesɛi yiwen deg umaḍal. Nif-iten akk. Win ara yettekkin fell-asen. Ur neḥwaǧ ara ad nimiti yiwen, yeɛni. Ad nɛaned akken ad nexdem akken xeddmen wiyaḍ. Ilaq ad nili ɣef lsas-nneɣ, ma nesqucceḍ-d sya u sya di tmussni nniḍen, deg yidles nniḍen, d ayen yelhan. D acu, ṛṛuḥ n teqbaylit ilaq d win ara yeqqimen daymen, u ɣef waya, tamussni n uẓawan aqbayli yelha, ur ttwexxiret ara. Xas twalam d akken ur tesɛim ara allalen, allalen d ul yakk d wallaɣ, i ten-id-yettaken, d wagi d imenza. Mi tesɛam ul, tesɛam allaɣ, d ayen kan i d lfayda. Tanemmirt-nwen, uǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt. Yazid, awal n taggara? Atan ulac d acu ad d-rnuɣ. Tanemmirt aṭas, ferḥeɣ aṭas imi atan Mass aselway yefka-aneɣ tamusni i nesɛa, akken ad nernu i tmusni i nesɛa. Tanemmirt aṭas. Kunwi d aɣ-d-ittmuqulen, ad awen-iniɣ tanemmirt imi d-teddam yid-neɣ. Nessaram ad nemlil yid-wen di tesgilt d-iteddun. Sya ɣer ass-n, neǧǧa-yawen liser d tnafa n sser.